Trum tam sachi aron ken lu le na pizaloi ron kai le hlol chuan vompui thau samui huang mai chu aron choi lut le noka heti la hian zanria kam nulam ani to chungin molkil te an la ron loi lo bok nen lalpa ngur ko la le lalnu dar chingi te lom chu an nui dun vara lalnu chuan sa sang fel taka chansa thlap chu a han rep ngal soka chutia repa chuan e khai kulanu meu hi zong sachia pe chawaron loi lo hian iman chang te hi chuan ron kai ve fola kawati ve o hei chem te la puan ta te khan zirtir ni tina ka boi chang hian kai shoi tu an talo thin hi athiam har pha riawin ka hriat tak hi kan mol kil nu pui te la ram lama an boi ve sexia chem te hi pasal nei tlak lo khopin atlo mayang ti po ka hlau lelove an tia piloi chuan lalnu chu za takin an en shaka ke yang nei thai mai zongin lalin kai ve reng hi amoi love lade la tu nu te aya thiam kanilova ka kut nu la aphui fuap thina wangin taite te pon kop tak ngial po in suisel a hlo fo ania an ti ve sapa chuti anin kommel mel la chuan lalpa ngur ko la in nui vur chungin vaibel alo paktual tola heti anupui le piloi te in kom tui riau hi lalngur ko la hian a thatna lai takpo omin a hria ma se lalngur ko la rilru hi in thiam lo na lian takin ati hreum na sato hlea an thuru khian avok na tel to wangin ani lalngur ko la in chhir hian ban a chen hi ani to bera heti lai hian apasal tha pali te roin an ngai dan an la da lian hlea lalngur ko la an khosak dan thlop lo theilowa a to na hian ril runom na ain sheom na hi ama athlen tlat to ni dar kula chuan thang chu sa akal kim lek anita khotin deu thowa ram wachal rol thar dar kula tia soi a hlo to hlea heti aming an sei rol hian pasal tha chongbuang ming po lam tel ani fo renga hei nge hi dar kula du dan po ania ma se heti apa ming an lam tel piang hian dar kula hi aril ruan nortu po alian vele tel thung thina heti rol hian thil tam tak ngai tu na hian aril ru atiha ve hial thina ma se mi pa ania hei hian amo phurna hi alen tir turani ti hi avon nge tir hle renga heti khopa aming alen ta ka hi chuan nu le patin tela in an fanu tleirol te chu atan hian an phal hle ti a hriat thin hlea ma se dar kula zong rol thar se hel ren ron soifo tongin ngoi choi zet le nun zuai right mai ani na hian me chelam hi angai tu tir te chiam lo hlea heti chung hian arwal pui tleirol te hian thingphur puya te an som ve fawa ani la in tu te po chu an som na nar lovin akal pui mai zela heti an rol pui tleirol te nena thing an han phur ho ni khuwa te hian an lal fanu ngur pui ero alom ngai ho lo ani hi lal fanu ani meu awangin thian kom tamlo tura khu khir ania hei hian ani na hi avun za omzok tlata wangin zalen taka dar kulbula kalve hi ngur pui hian achak ve thin le a ma se anin kar dai dang tu khosak in len hlei lutuk na hian pongam lovin asiam ani bera akara pasal thaming lian sa sanglu ta aloin rol ve reng bok nen lalfanu ngur pui tan hian a veiruk tak dar kula hi pona hun tha aum ngai don lo nge ni ngur pui hian kong sang zong ve hle thin ma se dar kula hi voite khat po ala be theilo ani bera dar kula la in me che hi angai saklo hle ti latlang hriat ania hei takhi me che te duron ani phana ero ani khiau thung ani ni aliama fawang hun nuam po an man zo don to wangin mitin te chuan lo lama bulu chu buai run pui hun an mang zui le ta a soi to angin hemi kum hian bula an thar thalea mautlon zone nei hial an ka nuk ba ka silai zone te phei chu chung ko pa ngai chin chuan an koi chuak veke an ti hial maya dar kulate u naw za point an kumpluan thora dum zet chu an mu ve tangeya apa in lo aval pui theilo masak berna kum ni ma se silai zone anin vachuak ve donin an hreta hi ala hetia bulu an han chu ta ka hi chuan angai te bokin an thian pali te nen chuan an hanin lom lea
bu an nga tlang bok nen lo an thlo hun lai ai ma khan bu lu an chu lai hian an ha tama maya ma se lu sei mi te hi nam tai ma eng lai po ma ni kut koi chau ei thin mi an ni na hian zum le riam kara kum tluana na tho po hun se ma achan tir theilo ani bera heng awang te hian lo lama po nui khek ir chungin na pui an la zui zel mai thina he an je pui nge hian tuna la vong kon kholo za pui hi alu rai renga fasura tlangwalten buan chi line noilama nulaten si sepin hrui zola an lo zap fai hliau hloma akar laka mathur an han vela chuta marcha hring tangra nen thlama khu hrianga an han so mai thin zong an limin hai lim atiat lo thei thin lo dar kulate lo lama an fe hun a han ni meu chuan an ni panga chuan lo lama thom an chu war ve hlea hemi ni hian thalai zong te chuan lo zau pui lama nu le pa te olin an au roi hloma heti la hian dar kul le thang o taten fasura bu an chila noilama kholmanga le tang hliri le lai kungiten an lo zap fai na samai boka thang o ta hi an jinga upaber ani angin chinchang hreber ania ani hian bu chil pa chuan fasur tlang dom tang chung chuan hei ro lusei wal lengi mantuak tran a phet ngai lo ve konge lusei wal a chakla kan chak aka puilon ni kho ala atran pena thei wala hei ho ha ho hei ti te asu pa in fasur chuadram mora mau ben thek an phur be in hlapri throi khopa ur chuan a han su tamai thina chuta meu zong zaw sang fasura mau ben thek an phur be ri ai po ranga mau ben thek a han su tlir ta pop mai thin chuan an ri taron thlir chu an hlo pha ta em maya heti asurang tawak zel awang hian an tlei rol lom lai kungi le tlangi te nui chu ati za thin hlea ma se heti bu an chil ngor hle lai tlai lama hian zul ko mel an mutatlat maya heng zul ko pani an veng pa pu ai thua male pu zabu te hian dar kulate thlam an ron lu rual hian fasur noilama si se black chunga boi ngat reng khuala chu thlam chunga chuan an kaulu tangala heti an khopa pani ron langte hi dar kulatang laklo la chuan alo mu ve leklova heti khula hawa thlama an lu lai po hian thlan tlabat pat khopin fasura ala sungat ngat maya heti ala sutlau lai hi khula chuan aron ko sapa hemi nuwa a han suknu hian an ni pu boi te thian dun chuan thlam nam thlak lama chuan an han ko sanga chuta fim taka en pa chuan taite in lama irun ho angai dona I thian te hian in na hi chu an lo hlen mai angai donin alang ria ve an hantia dar kula chu an hria thim lo mel zetin an ni pahni chu a han thlek ton vata hetia ngoi ran chunga ala thlek ton zo lai hian ani pu zaboi zok chuan avai bel paklai chu la thlain aron thlek velea inu le inau te pathum chu an kolamin azu deva nom sam lo na hi zongin nu te chuan fapa te nge zong an mamo zual thin ngaye aron ti vele ta a heta china hi chun dar kula hlim mel hi angui ngal rai maya thlam chuat bi chun ngoi ranga a thut wang nuwa a han tho ta thara hetia kal ain pe to lai hian thlam chunga a hriam da te po chu a han ban thuaya chuta thlam lu kapuya chu pa chuan voin kan na atan chuan tok ro se kuthang khulama ka ho angaya nangni zong in lo lam thewa lowakai ta ula athamai ome a han ti ta sapa ma se anni pali chuan thil omdan an lo hresa vek towa he wang hian ho an lo tin tu sa awangin an vai chuan an ho tlang ta ani dar kula le a u te pathum an thian te loma an fe nia an ko ho vek atanga ni ni na chuan nu ber pi zaloi chu chel thei ru lovin athi tamaya anni nu faza hi an pum an le ti lo nat na dang an nei lo chungin an nat na hian a thla lo lea thil engma la an ei theilo awangin tiang hian ni na leka nu ber hian atlin talo ani bera heta meu hi zong van duina hian akhir betlat nge ni ani mi paril rukho em le pasal tharo pui takni to dar kula meu po hian atur em maya apa thina la kum avei hlota heti anu aboral le tamai hian dar kula hi mi hring tling lova asiam lek hi ani tamaya
au te pahnih ero an puitling ve to dewa hei wang hian an ni pahnih hi chuan a tor dan an la thiam deuh awangin an ni hian beidonga chauder zong a thalo hle ti hi an ngai tu phakhiau to a heti anu a thi hnu ni hni na hian anaw te pahnih chemte le chunte ero an ron thachuak ve le a ma se hei mai hi zongin dar kularil runat na hi achok tak lo awangin dar kulatan hian khovel hi azim ta hle ani van duina hian akirbet lat nge ni rol thar ril ru kho em le pasal tharo pui tak ni to ma se dar kula hian atur em maya apa thina la kum ave hlota heti anu aboral le tamai hian dar kula hi mishing kling lova asiam lek hi ani tamaya au te pani ero an puitling ve to dewa he wang hian an ni pani hi chuan tordan dan an la thiam deuh awangin an ni hian beidunga chauder zong a thalove ti hi an ngai tu phakhiau to a anu thi atangin ni aliam vele beka bu seng hun alo ni bok nen anu thi sun hun meu hi zongin pasal tha tia cha to dar kulam ne po ati zoi vele leka ma se har samna te hi mishing ti chak tu ani fo thin ti hi dar kulangai tu na pakhat ania he aril ru aput tlat awang hian ding chuak le turin chakna anei awangin a beidong du ho lo thunga heti la hian ataksa ero atla ve riam to maya dar kul hian thang a chualek lek to chungin anum kong abum bo chho ve ta hle hi a ha pui ve ta hle a ma se na pui an han zoa bu te po chek mola an han chek nuwa in lama an han thlen kim hnu chuan a thu vei rup te ti tur chuan chu zai arel ve tanta a heta hian tumdan fel tak aneya chu thil dang ni lovin apa an zalna dipui ngowa lu kha ani khata khana pa ruang ru kha hai adu tlat renga hei hi athi tirata to kha a veiru khi ani awangin tuna zong atlangwal chuak ve lek to bok nen tuma indan tir atum ta lo hlea apa thi lai kha chuan ramchin dan angai to thiam lo hlea chu mai ba ka soi fo tongin an nam lu sei mi te hian an mani khoram chunga khodang mi an lu mai hi an phal lo hle thina khokar kong khan pa nga ya an khorama khan lut an zo ti lo khodang mi te hi chu an ral mel fowa hei hian ana zonga khodang ram kai hi ati lo om hle rang thina hetianga wang hian boina po alo chuk fo to thina khuala in pu mo na alien duin la sual deuh te phei chuan thu chia eng motel kain khodang mi an ram wal chunga kai pal te hi an lo man fowa henga wang te hian dar kula hian alanau pan deu wangin khati hun lai khan engma tilovin hei hi avei ta veng kha ania tuna ero heti khophian hriamlek athiam towa chu mai ba ka aril ru la pasal thate nei zong nei khopin a khau bok nen tuna me zong athu vei hi hlen turin dar kula nge chu apen chuak ve don tak ta ani tiam chu ni tam takin dai dang tolwa heti alusuna ata har vele deuh nu hian trumthum lai awale nuwa ngalmal lian zet mai ango ngot po kha pel zat khopa sei alale tanala akar laka sakhi le zutuai po alale boka heti chak taka aming lian sa a cherlen belle tak le a phi hi chuan angai tu lok ange in khomi puite za ru po a hlo tarenga anlal pa ngur ko la le amol kil tela in lenglu ta te an som zur zut thina masedar kula hian alen lu ve point thu tam tak ala kai ve ngai lo awangin lalle amol kil te me po hian an zaru tan ta hlea zupui anin khom ni khuwa an som lain amoi tok alem hnu a thungoi ran zela hengami je zuai rai le ngoi choi je thi lalfanu ngur pui mol chuan tor har ati thei hlea masedar kula hian alo hoi du chuang e lova me chia sim hi anom velo emo ati aniange ti tur hian amel ngai lo ani bera hei takhi me chia te tan ero tor a har phana ani khiau thunga heti khopa ami zemi pa tak mai hi zong adang lam ti pialamin apa ti hi an soiru dan ani hot to angai tu na hriat tum pol tlei rol tela an kat nok tarenga amai fangla achuti luwa bik lo chung hian ani pazia lutuk hian azuna uai atina ani bere ti ba khi soitur tamlua a omlo ani ber mai
englai po ngai tuana sorbing tangat ngat tan zong dar kula chuan chapzar ol hun ron her chuak le mek chu atin zon ngata he huna hian sa po ve ala hun wangin hei hirem changa laka apa zanang pui fan na hun atan man nge chu atumta a angai tuana lama la ro mandan asiam fel thlapa he hun hian pasal thadik tak dar kula huai sen na po apholang zual sau donin alanga Masedar kulatan hian thil thup tur atam don wangin atan ven ngai atam hle donin alang thunga hei ero akumpu lova huai sen le ril ruchak dar kultan thil har tak ani lova chu zong a chuan apa thlan hun tak hi hriat har don hle ti hi angai tu na lu tulian ber ani nuse nam tlang tina omten mani khorom trewa chap anzar eng rui to hloma hetia thi fanuk chata ansual mani lo walchin theu an hanwa en duai china hi zong pasal thate chuan save aram chu po antram le to ma se heti huna hian fawang huna sathau wanglai kha an cher lam le deu to wangin englai po ka tla ka an ngai salian lam nge alu na hun huna hun bik nei waklwa an ve thin salian lam deu an ve tlang puya sakhi le salian lem lo te hi chu an chang lu tuk ngai to lwa henga wang te hian salian chin bi ka chu po akaina ram an hriat china nge pasal thate hi an lut chat thina heti ti lova hi chuan fawang hun angin sa hi an changor vak lo thung thina ni dar kulan apa pasal tha chongbonga zalanga puilu tura achu don jan chuan a u te pahni chu khun khan takin abia heta an una thuma anin biak la hian u berasinga phei chuan kodang ram chin kai shula zuktuai aloya chulai ram chu ka han chuan ve tange tia dar kulan arem tina a han dil chu arem til tuklo hlea ma se chinga hian pasal tha apo mani inring tok tak anaw dar kula hian adu na hi asut luile ngat hi aring sa khiwa he wang hian dar kula chu fim taka enin mani boka vaitum ti ka hriata wang hian zantam riak faisa aksu khai taite mania wa fo mai hi thil thaber ani lem lova zepna ke mo amingin pasal tha tia chal ini ve to nala kodang pasal tha te tan nu po thik tham ani hote tia an soi ve riau to wang te hian tlafa tamlola kadu ani han ti sapa dar kula chuan a u soi chu dik ati ve viwa hetia mania wa zo reng hi a himlo na lai a om ve riau wangin a fim khur thin renga ma se soi tongin anin dang u naw theidon lo ti hi hriat sa ania hei wang hian dar kula hi a u te pani hian lo thling ngai tura du sakna nen save hun top mek to hian tunba khi zong chuak le tori lola a tha ange chapro hun la anai chho mai anga heti chung hian sa te chu lo in plan porin fawanga an thau wanglai kai huna ngor zokin i ve le ang chu tin an zil fui nuwa tun trum chau zong a chu an phal le tange nge a heti anin kom plan nu hian zalbuk lama akai ve le thuaya heti zalbuk akai nu hian a thian kom ve te thang o tale khulma nga te chuan eng emote an lo zotin an lo ngai ven ngal hlea ma se anni pani ne na po hian atuk lama chuan chapho online chuwa wa har mai atum thu te asoi ol sam le eta heti akhosak dan tur athup lo hi zongin trulova athil tum hi a hlen lo a hlau ani ber mai dar kula tho phat chuan zalbuk chung te chu a han thlek vata chuta mong lovin kholathim rui noya amut na chu atho santa a ma se atho chu akhlatia chuan a thian pa manga chu aron harve phata ani hian a zo na ngai bok khoilama chuan mo ini doni ti zo na bok chu aron zot le sapa dar kula chuan zanlama asoi to angkhan save mai pa luite chak ai khorte adu thu a han soilea chama vel bak athang lo tur thu te asoi wangin ama atlafa tamchi dar kula chuak lai chu azui lui du talova dar kula chuan an in apan ngal nala athena ain siam lai chuan a u le anaw te ho po an lo tho chuak ve to a reilawa ain siam zo thuaya chumi nu chuan apa sul nu le athlan hun te fangtur chuan an khuwa chu chimlama achu santa a heti an khu achu san lai hian khu ala thim hlea he wang hian khotual mi tu te ma chuan an ron mulo renga
he wang hian a hun nei rem chang zeta hian a thu vei ruk te fi an tur hi a hmu thei nge a be se hlea ma se a hma ba khi a veng lua don lo ti hi angai tu lok sa awangin dar kul hian chuti luain engma hi a vei du lem lo ani choma trazet a han kalta ka chuan apu te ho azo fo tongin dipui nga duk rui in tran na lai chu athleng tamaya atum hun hi apanding em awangin dar kul hian ramchin hi abi thiam hlea alana pannen asalien lak to te atang mot point a sabzia alana wangin dar kul hian akum phulovin ramchin chui hi athiam hle renga reilawa dipui nga puilai tak om vel chu athleng ta thuaya chuta chuan luite bula ri bukrem angreng zet a han khuar ta phota heti aduna mun tak athlen vele hian zanri atan therlo ilo a han zong masale phota heti a han wa chu nu reilawa hian ku si thau nal mai hi akap tanala reilawa ku si bo phen min nen chuan zanri a han kha chil ta phota hemi nu hian ha dam takin a zan khatna chu a han mu ta phota hemi zan hian boina le har sanna tok lovin amuzan kho a atuk jing takatangin aduna mun tak apa pasal tha chong buanga thina mun le athlan jong chuan atei chuak tanta a ma se heti a han wa le nu po hian amun zon hi amu hlei thei lo hlea ma se beidong lova awa ngat reng ta ka chuan ni her sheta khuwa po athim lek nuwa apa le athian ten zukchal an ka na mun ninge ya lang si zaw lo zet omna vel chu athleng ta a heti aduna mun tak athlen ta ka hi chuan ri mun po asul chil ngal rapa he muna nge hian apa asal tharo pui takha azal nge nia a hret na chuan aril ru po alu nget ta hle ani abul nai khoilai lai emote chuan sathom ni om tak shefo ma se rol thar dar kula chuan apa thlan hun chau chu angai tu to a he angai tu na ding taka wang hian zanthim mek to po soilovin mecher nen awa kol da renga ati tur ma saberatan si atanga pen zabiel vela hla chuan thlan om ang chu han zong phota ma se uluk taka lung ne na chin chi lo apa thlan me ozong zon mu harati lo rual ani lo khoilai po chu nga pui bom thingchiak le na thelte suizam le ling hun ani vek maya apa thlan hi kumliam ami ani to wangin nga pui nuai le hanga me ozong avung takngial po ria chantur alo om lo hlea ma se zan reilam to a mun pakata han lu le la chuan si omna atanga halo taka thlangra bial tiat vela leilo fai hlar chu han muta a chu mun chu rang takin abo to suizam le na thelte keu pa chuan han thing thit chil rapa heta chi hian leithi sa le leivung in thanalai apa thlan ko zai chu amuta a chuta me uzong thola hal pain aril ruwa engemo rondor tang atu awang chuan a harnga songa chuti adu tak amuta ka wang chuan apa du tak pasal tha chongbunga thlan ko tlanga nge chuan a chol zui ta wanga reilewa thingro le naro tamzit han fom khoma chuta apa thlan ko chakshula chuan meipui a han chep al ta hlua chu me nu chuan abul maya thingtoi te chu a han sa zunga amor chu tu thul fang anga asui pheka asui riam nok nuwa chuan apa thlan nge chu alai tanta ani zanrei wanglai zet to ni ma se dar kulatan zong hunin omzia om lem lo adu engkim hria du na chuan anor tet towa aril ru angol tot rul chuan athisen kalvel po atang tral thei hiala chuti adei ngor tak leya chuan aparu then khatte chu a han hai lang tangeya heta me phe hi chuan apa pasal tha me si sarthi poni se athian tengein anlo phum pon loi lutuk te chu athin arim ta hlemaya chu mai ba ka sapui te point a hayan lau ho lo tila a hriat hleya apa thlan hi lungtian vum po anlo chhil phui lo awangin dar kula thin rim chuak phut thin chuan chem hanlen thlengin achak hle to a reilewa aru pum hlan chu a han hai lang ta deuh veka masedar kula hian mutum tak anei awangin aparu te hi ain rem dan dik taka a umlai hi ti chim a hlau hlea chutia dim taka a hai ta ka chuan mecher siam sa te chu a han sikai thuaya chu mi nuwa apa om borvel anak ru in rem pum fil tha to te chu achung lama thingtang hol lutin
aril lam le mun sang sang akot chunga leilo khat vek to te chu a han hol phut kual tangat ngata chuti apana ru chung lama lein no khat vek to a hol phut apiang chu pon lama athai chuak zela chuti a hai uluk hle la chuan a mei cher chuan leidur a hai chu te chu a en fi nga zung zel boka ma se a be sei engma chu a hmu mai bik lova chunga wang te chuan aluru lo lapum hlan te chu a han hai fai le ria ma se alu bora po a hmu mai lo awang chuan anak ru in rem that chung lambok ako chung toiral to na hnuwa leihir in no te chu a han hai lea heta atum ni na a han haya mecher nen a hai phutna lai apiang a han en fiele vek nu hian athu vei rup dikna nge chu amuta ani rol thar hoi sen le ril ru khau zet dar kula chuan apana ro chung lam lei kara a charta thir noi tui ek ral lek to te chu a han en vata azang ru lam a han hai nuwa thei chuan thir noi tui ek ral to na nu leilo ukdum deuh that to te chu a muzui ta zela chuta meu zong dar kula thin rim zia chu amit meng sen vual cha tap to chuan a hril fi hle to a heti apana ru in rem that chung lam lei a han hai le lai te hian akut bor lian tap mai te chu a khur ti thei hial maya chuti a hai le mek lai chuan apana ru chung lam hret lo thliak le aru dang alo hek deuh ho te chu a han muzui le a chuta meu zong apana ru ro la in rem pum hlan chunga chuan a mai zuk sik tir chung chuan akun tatlok maya tuna meu hi zong atum khatnan amit tui po hnam ve ta hiala he thil fin fi adu na lama aril ru she om la in kha chen alo ti she om to bok nen apa ko chung lama silai mu a mu tak chia te chuan athu vei hi chiang takin a fin fi chu ani tareng maya he nge hian apa hi sapui se ani ozong lo tila a fi tira he nge hi apa ruang a endu ngat na chan po kha ani renga hetiarin hlel na siam sak plat tu la apa thien te ron ho kho saji awang khan ani chi aboka a heti ta ka hi chuan rol thar fing le huaisen dar kula chuan athu vei chu a fin fi takel ani dar kula tho chuak le phat chuan aparu te chu uluk takin han seng hoi thuaya aparu te hi thataka vona din chu hun te anla nei ve takin mithi rob lam anla hlen ve thei hunatan aparu chu la pho chu ve atan ati ani bera heti a pho chu anulama hi chuan thlana ngei pasal tha ani angein tian sang thlana zal ngei atuma wangin aru kim hi hon ngei po tum hlea emi pialama athu fi adula apa ruang nge hian alo hril ani tabera apa hi sapui kuta thi ani lo awangin dar kulatan hian phubalam turla atam ta hlemaya heti apa chunga thil thalo ber mai ti ani ta ka wang hian anu thina hial pokha aring hlel zo vek toa hei hian an khol pa ngur kola le amol kilte apasal tha pali te po huat na lian tak anei tir tarenga mase an khu a po mi chi an nia nu le pa nei to lo fasha ani na hi pasal tha ani na hian la hlia ve tong lo ngat sela chuan an khu a hian mi te ti du da an ni nge yang ti te nen lam angai to chuak dap to a heti rol hian apa phuba alam ma nge hian anu chunga thil thlen dan kha chui ma sak le po adu ngal uta hei wang hian hun la anga talo ti hrein apa ru aru fel nu chuan azana zan chun an khuwa apan tanal nala an kho athlen main apa ru ro te chu luite a han bol fai le veka chu mi nu adir chun uluk taka afun nuwa an kho chu wartriana aluta ani dar kulan an in a han lut latia chuan a u thiang chuan alo chon vara hetiang jing laklo angreng taka aron hole thuthi a u hian mak ati mel hlea chu mai ba ka dar kulan kutsamin an in aron ho ve tate mial hi a u thiang hian mak ati zual hlea adira afun pur lang la chu chuata to da phallovin akalna lam apia nga akengkol zel mai te chu mak ati tula reilwa u berchinga po aron hoa ani hi zalbu ka tanga aron ho mathina wangin dar kularon thleng nen po hian anin nang thuak nge a reilwa dar kula chuan u te pani chu pangai taka bein akalna lama khan juk tuai chu amu mai lo thu te zan khat ari anuwa tlai thimlim vela aron ho tak mai thu te chu a han soi sap sapa
heti la hian dar kula hian apa ru ro alak thu hi azep fel thek thunga apa ru ro te hi tu ma shet lova da that adu awangin a u te pani in adira afun an en lai te chuan engma soilovin thildang a soi sam dai zela hemi nu hian tu chuan ei khama apa ru ro te chu anuin apon ko patana ata tharsar ada that chuan tuamin in hnuai a phum fel ta theka heti aduang taka achet zarazar nu hian wa chaplama fere san hun vela achuak le nala hemi ni hian ni lengin luilama akal zui dai maya tlailama ngate chum khop nen in lam apan lea ina thlen nu hian anaw te pani chu tui khurlama hruain hetami relaya tui khura an unaw thuma anom lai hian chemte jok chu eng emo asoi pui tanta a heti an unawa anin concept sep lai hian chunte la in tui khur chung lama chakai wak le hriau thin chu adap chak renga heti anaw mei chenaw pang akom falta ka hian an pum anat vak ni khan tu tenge an inaron loi ti te chung mi te chuan ei tur emote an ron pm ti te chu azota a chuti azota ka chuan chemte chuan a udar kula chu a han en khiawa heti fi ataka a en lai hian anu hawa an pum anat tran ni khan tu main ei in tur an pek lo thu te in leng la an nei lo thu le alu chun chu an khotla ngau pa ka proi ani thu le ani la an mei thing thu da naw pangin an lo le hlumawanga nei la kaya local ani chau thu te chu asoita a chu vele dar kula chuan anaw te pani chu a han thlek thuaya ho I hong tong u khai ti le tui pom khom chu a han ruala heti ho arot tak thu tawang hian chemte le chunte te hian mak an ti ve hle nge ni an du aya an ho ma chu an lung oilo mel ve le a ma se uber aman mo tak ri awang chuan an kal ve ta sok soka dar kula man mo hian chunte phei chu akai ta hiala reilewa in an han thlenga heti in an thlen hlot la hian a u thiangi point zanria alo peito thu te alo soi ve bora dar kula chuan a u chu a han en zova pi pe chuan kanin pe e a han ti sapa reilewa a u chuan zanria chu a han siama hemit la hian u ber chinga chu a thian te nen luilama an thian hawa an wa chu ve awangin alo la ho lo thunga dar kula chuan a u in thlengpui a chhop boi ve lai chu en ran pa in an rapui chung sang chu a han ban thara heta hian anu in zufang a umna ro thum bel te chu rang takin a choi thlatana la heti athil endu tak a choi thlak nu hian a u la boi chak ngai chang ran chung chuan tap mai enga zufang bel chu a han koi le ngal thoka heta chi hian anuin an ha zual changa chol ha ti dainan tia azufang lo phuan bu chu a muta chi a chu mai ba ka arong reng po alo dum deuh ten tun maya rim kara ala chuan rim dang atel deuh riu boka chuti arin hlel thil ngei a mu le ta ka chuan abula thuk thai chuan zufang chu a han hol kol le zova heta chi hian bel mong lam atang chuan nam tur pil lian vak lo hi a hol chuak tanul maya heta meu hi zongdar kula chuan an kholal le an pasal tha te thil ti dan zong te chu a chiang le hle ti chu aril rulu tu ani le ta chia an ina an tlanga pain nei aron la kai lai khan he nam tur pil hi rap chunga chu fang bela hian alo han vomlut ti hi dar kula hian a fi ta hle ani akum lanau pang hle ma se thilom dan awanga athu veiru chuan thil tam tak a hailan tir tangeya hei nge hi dar kula hian alo veina arei to wangin tuna zong tum fel tak nein mishing atha angai don tanta ti a chiang ta hleya heti thu vei aneya apa ruang ru tetal zon hu tuna anei la hian amang lama la apa chongbunga hi amu fo thin renga apa hian apasal thatna tur konga sadei dan te alo hril fo wangin dar kula hian apa du dan la ahlen ti hi ain shekhiau to ma se amang lama apa mel a hmu lai hian apa mel hi a hlim lo thin hlea chu mai ba ka an kalna ram ni om taka te khan apa hi a let le fo maya heti mak tak maya apa a hmu fo mai hi a ru ro ala ka tang khan a re zui ta dai mai boka tuna la anu thina arin hlel zui le tlatna fi zui ta ka wangin dar kula hi a thin lung hliam na tu ka wang hian no pangte ni chungin mishing kol zet le lo om em maya a chuak zui tareng maya ma seral rel dan tha amamo hle dona
tuna hian anu le pa te thina hian tu tenge in nam hnoya anni hian anni unau po hi arukin tha an latum le nge yang tila angai tua phatlat bok nen dar kul nge chuan salian lian lulak aya angai poimo anu le pa te phubalak na tur ralpui chu aphiar tak don ta ani zanlai pil lam lek to ania hetia khochung zong po are thup to la hian vongkon lalngur kola le amol kil te chu kim takin lal ina zupui lem khal pain an lati ti sar hloma heti an kim lela hian pasal tha pali te po ko anni angin an ron loi thuaya hemi nu hian an kho pathen khat khomi pui te point an za ron khopa panei nung som te po an ron loi zui ve mai boka hetia kim taka an han omkhom ta ka chuan an thu vei te chu an soitran ta a hetia abika ko anni vekla hian tu te po hian thu poimo le thuk tlat chu soikho mangai ti hi an hai ho lo lalngur kola chuan avai bel ek thai thlak nuap pa chuan an vai chuan aron thlek kol duna chuta ato bernan pasal tha sanglu ta chu han en chuta kan thil ti tak te hian afa te ho hi alabum zel tura zong ka ngaye kan rol tharmul mai hian karil ru ala tariwa ani hi akum phulwa asalathei ani na hian khotin o pasal tharo pui ni na din huna ahlan kai ta khiau hi lo theilovin no puila kahlana kan heti ta ka me hi zong laldang te hian ani hi an khuwa oma hian an ote ti hi ka thudon dan tam ber ani e a enga po chini se pasal tha chong buanga chung puinu kan trai le takher khazong kan thuruk ir chuna ayani yang ti po ka hlau lel talo vekati a han ti supa sanglu ta chuan lalngur ko la chu aron mel zuka ain ti kong zong point che tho maila kan ming le che dan hi tu hria chi vani su khai lalpa kha pasal tha khan ilal na hi atinging ani bera kha thu von ru kha chung puinu po hian a sengei don ti hi arin thei ru ka wangin thil sual kan ti tam pui lo ve han ti ve supa chuti lai chuan pasal tharil rutluang zat chong buanga an pu chian na konga ami jang hlap tu pom theile mol kil te po an ron phun sap loma anni ho hian sanglu ta sei ang hian engkima an che dan hi tu hria chi ani lo ziate an thu bil ril tak te hian engkim a hril chian to zia te chu an ron soi ve sap hloma ma selal ngur ko la hian dar ko le hi ami zia adu zong tak ani zia hi ama nge point ain hailo chiang hlea atira an pasal tha chung buanga kha a thian pali te hian an khuwa phatsana molbo kholal zol thanga hnena an lalpa phiar ru anga an hria kha ting khan an thungrul tange kha ania kha pasal tha pali te du dan chi hi ani renga anni pali hian pasal tha chung buanga kha thangchu hlen nge theya adin atang khan an horunga chan renga khati lai khan anni pali hian remchanga molbo kholalin ani chongbuanga alo khual thatlen truma anin kom chu an la koi ta chi renga chuta tang chuan an lalpa hi an biak rup nuwa molbo kholalpa heti hunlaya kholian tak optu zol thanga nen hian thukhat vua an ko hial chu runa tur phir rukna avala an puta a khatachina kha chuan lalngur kola an namlu seilal zong ta zinga ngeng berpol hian a pasal tha chong buanga hi a horu ta hlea he athu huat ber hi amol kil tele a khopa te zinga a vowang nai pom thei tha te nena hian tiang hian thukal dan chu a hril ta renga chuta meu zong anni ho chuan an mol kil te nen an pasal tha pali te nen hian thu thalo tak an rek zui thuaya chuta chuan eng soivak to lovin an pasal thaming lian ber mai chong buanga thina wal kha an sui fel ta der maya aruang te la mi pui te mu phak lova zal ani thainan tiang khan ama zuk chal ka ni nge in phumbo ania pasal tha chong buanga hian thang achu ania chi pial ral aloita ani